Cyntaf Samuel, pennod 4 ac adnodau 20 hyd 22. Ac fel roedd hi'n marw, dywedodd y merched oedd o'i chwmpas. Haid ag ofni, rwy ti wedi esgor ar fab. Nid atebodd hi na chymryd sylw, ond enwi'r bachgen Ichabod, a dweud, ciliodd gogoniant o Israel, oherwydd colli arch Duw a'i thad yng nghyfraith a'i gŵr. Dyna a ddywedodd, ciliodd gogoniant o Israel, oherwydd cymryd arch Duw. Mae adnod 21 yn William Morgan yn darllen fel hyn. A hi a alwodd y bachgen Ichabod, gan ddywedyd y gogoniant a ymadawod o Israel. A'n thema y bore yma yw'r enw rhyfedd yma a roddwyd ar y bachgen Ichabod. Ciliodd y gogoniant o Israel. Doedd neb yn galw ei plant yn Ichabod. Fel heddi, roedd na enwau cyffredin ac enwau poblogaidd i gael enwau oedd yn cael eu cario i lawr o un genhedlaeth i'r llall. Doedd Ichabod ddim yn un o'r enwau hynny. Os edrychwch chi mewn mynegair ysgrythurol concordance, dyma'r unig dro y dewch chi ar draws yr enw yma yn y Beibl. Doedd neb cyn nac ar ôl hyn wedi cael ei galw wrth yr enw yma. Roedd yn enw, roedd pob mam yn osgoi enwi ei plentyn bach o bob enw yn yr iaith Hebraeg. Dyma'r enw. Dwch chi ddim moyn enwi eich babi. Ac eto, dyma wraig yn adnodau ein testun yn enwi ei phlentyn bach, Ichabod. Rydych chi'n gwybod, gystal â fi, bod enwau yn y Beibl yn llawer mwy arwyddocaol nad ydynt erbyn hyn. Roedd ystyr i'r enwau. Neges a fydde'n addas i'r person a'r amgylchiadau. Felly yma hefyd, mae'r fam hon wrth iddi enwi ei mab yn gwneud datganiad am y sefyllfa yn Israel. Mae'n ansicrwydd am union ystyr y gair yr enw Ichabod. Dim gogoniant, diogoniant, nid oes gogoniant, falle'n gwestiwn, ble aeth y gogoniant. Beth bynnag am hynny, mae'r ergyd yn glir. Mae'r gogoniant wedi mynd. Nid atebodd hi na chymryd sylw, ond enwi'r bachgen Ichabod a dweud, ciliodd gogoniant o Israel, oherwydd colli arch Duw a'i thad yng nghyfraith a'i
gŵr. Dyma y neges. Yn ôl y wraig hon, oedd yn addas i'w sefyllfa, yn addas i'w hamgylchiadau a'i choes. Mor boenus, oedd galw ei mab bach yr enw yma. Y byddai yn gorfod cario'r enw, gweddill I fywyd. Dyma'r gwir, Ichabod, ciliodd y gogoniant o Israel. A brodyr a chwiorydd, dyma enw sy'n addas i'n hoes ni. Enw sy'n addas i'n enwi ein plant, ein capeli, ein henwadau, ein gwlad ni. Ichabod, y gogoniant a ymadawodd. Gai atgoffa chi o'r cyd-destun. Dyma un o'r penodau mwyaf trist yn yr holl Feibl. Dyma ddiwedd cyfnod y barnwyr. Y gelyn mawr yr adeg hyn, fel chi'n cofio, oedd y Philistiaid. A maen nhw trwy byddin yn dod yn erbyn Israel, a maen 4,000 o Israel yn marw mewn un frwydr. Mae'r Israeliaid yn holi ei gilydd. Wel, pam mae hyn wedi digwydd? Ond heb aros am yr ateb. Maen nhw'n galw am arch cyfamod I ddod o Seilo, adnod 3. Pam y trawodd yr arglwydd ni heddiw o flaen y Philistiaid, cymerwm atom o Seilo, arch cyfamod yr arglwydd, a doed i'n blith i'n hachub o law ein gelynion. Dim ond bod yr arch gyda ni, byddwn ni'n iawn. Mae'r arch yn dod I wersyll byddin Israel. Ac mae'r bobl yn rhoi bloedd mawr, cymaint fel bod byddin Philistia yn clywed yr arch. A maen nhw'n ofni, a maen nhw'n gofyn beth yw hyn. A maen nhw'n meddwl, mae Duw wedi dod i'r gwersyll. Ac maen nhw'n annog I gilydd fel Philistiaid I ymgryfhau yn erbyn yr Israeliaid. Ac maen nhw'n mynd I frwydr yn ei erbyn. Ac wrth gwrs, maen nhw'n ennill. Ac mae 30,000 o wir Israel yn cael ei lladd. Ac yn ei blith, mae 2 fab Eli yr offeiriad, Hofni a Phinehas, yn cael ei lladd. Ac ar ben hynny, mae'r arch yn cael ei cipio gan y Philistiaid. Arch y cyfamod yn cael ei gipio, cael ei ddal gan y Philistiaid, gan y gelynion, nôl i'w gwlad. Dyma ddiwedd y tristwch. Mae Eli yr offeiriad yn clywed am hyn. Mae'n clywed am farwolaeth I 2 fab, ond yn fwy na hynny am gipio arch cyfamod Duw. A mae'n cwbl ac yn marw. Yna ni dod at y fam yn adnodau y testun. I'w merch yn hyfraith Eli, gwraig Phinehas. Roedd hi'n breichiog, ond wrth iddi esgor ar y plentyn, mae hi'n gwanhau ac yn marw. Cyn iddi farw, mae'n clywed yn newyddion am golled i'r Philistiaid, am ei gŵr yn marw, am ei thad yng nghyfraith yn marw, am gipiad yr arch, a mae'n crymu mewn anobaith. Mae'r gwragedd, y merched oedd gyda hi
yn ceisio ei chysuro hi, trwy ddweud wrthi, ti wedi cael mab. Dyna oedd ei chelgais, pob graig i ddewig, cael mab. A maen nhw'n trio cysuro hi, ti wedi cael mab. Ond di ddim yn ymateb o gwbl na chymryd sylw medd y gair yn hytrach. Mae hi'n enwi'r babi. Yr enw yma, Ichabod, gan ddweud ciliodd y gogoniant o Israel. Roedd y wraig hon yn gweld. Roedd hi'n gweld beth oedd yn digwydd. Roedd hi'n wraig ysbrydol. Roedd hi'n wraig a dirnadaeth. Roedd hi fel meibion i sachar nes ymlaen yn gallu adnabod arwyddion yr amseroedd. Roedd llygad ysbrydol gan y wraig hon. Roedd hi, yn wahanol i ran fwyaf yn Israel yr amser hyn mae'n ymddangos, yn gallu gweld bod rhywbeth mawr wedi digwydd. Ac mae'r awdur yn cytuno gyda'i dyfarniad hi. A dyma fyrdwn fy neges y bore yma. Dyma fy nadlu y bore yma. Mae'r hyn welodd hi am ei hamser hi yn wir am ein hamser ni hefyd. Dyma ddisgrifiad addas ar gyfer ein cyfnod ni, ein cymdeithas ni, ein gwlad ni ar ddiwedd 2021. Ichabod, y gogoniant a ymadawodd. Be mae hyn yn golygu? Be mae'n golygu y gogoniant a ymadawodd? Syml, mae'n golygu bod presenoldeb Duw wedi mynd. Rydych chi yn bresennol yn y capel nawr. Ymhen 2 awr, byddwch wedi gadael. Bydd y capel yn wag. Bydd dim presenoldeb yma. Gogoniant yw amlygiad gweladwy o bresenoldeb Duw. Felly, ni'n cael bod gogoniant Duw wedi llenwi'r tabernacl, a fod gogoniant Duw wedi llenwi deml. Yn y nefoedd, mae gogoniant Duw i weld, mae bresenoldeb yn amlwg. Ond yma, Ichabod, mae bresenoldeb wedi mynd. A dyma fy nadl i y bore yma. A dyma pwynt, a dyma un pwynt sy'n gen i y bore yma. Mae Ichabod wedi ei ysgrifennu arno ni yn y dyddiau hyn. Gogoniant a ymadawodd. Hynny yw, mae presenoldeb Duw wedi gadael. Nawr, ar y pwynt yma, mae angen egluro. Allai ddychmygu cwestiynau yn codi yn eich meddyliau. Allai ddychmygu llawer yn gwrthwynebu i'r hyn rydw i'n dweud. A protestio hyd yn oed. Allai meddwl am 3 gwrthwynebiad. Gai fynd trwy ag ateb nhw gyda chi. Gwrthwynebiad cyntaf yn codi fyddai hyn, allan ni alw y gwrthwynebiad diwynyddol. Fe ddychmygu rai yn dweud fel hyn,
Ond yw Duw yn bresennol am mhob man. Ydy wir, ni'n canu yn gywir, mae Duw yn llon pob lle, presennol am mhob man. Ni'n canu, mae llon yn efo'i, llon dy llaw, llon di ffyrn. Hefyd yw, does na ddim lle ar y ddaear yn y bydysawd, lle nad yw Duw yn bresennol. I ba le'r af oedd wrth ysbryd, ac i ba le'r ffoaf wrth wyth. Os dringaf i'r nefoedd yn o'r wyt ti, os cyweriaf yn gwely'r uffern, gweled di yno, pe cymerwn a dynydd y wawr, a phe trigon yn eithafoedd y môr, yno hefyd ym tywysau dy law, ac ym daliau dyddau heilaw. Does na ddim lle ni'n gallu bod i ffwrdd o Dduw. Mae Duw yn bresennol am modd man. Mae hwnna'n wirionedd i ni'n credu, ac mae'n wirionedd cysurol i ni. Ond i ni hefyd yn credu, ffrindiau, fod graddau o bresenoldeb Duw. Dyna pan wedys i munudau yn ôl, fod presenoldeb Duw yn amlwg. Gogoniant Duw yw amlygiad o bresenoldeb Duw. Dyw gogoniant Duw ddim i'w gweld na'i profi ym mhob man. Mae yna raddau, degrees o'i bresenoldeb ar lefel personol, ar lefel eglwysig, ar lefel cenedlaethol hefyd. A dyna welodd y wraig hon. Fod cwymp wedi bod yn radd presenoldeb Duw, a'i fod wedi tynnu nôl, i fod e wedi cilio. Dyna rydw i'n dweud y bore yma yng Nghymru, dros y misoedd a'r blynyddoedd diwetha hyn. Mae Duw wedi bod yn tynnu nôl, yn cilio. Mae graddau wedi bod yn gostwng. Pam ydw i'n dweud hyn, byddwch chi'n dweud? Ar ba sail? Ar ba sail i ti'n dweud hynny? Pa hawl sydd gyda ti i ddweud hynny? Wel, oherwydd fel y wraig yn yr hanes, yr hyn i ni'n gweld yn digwydd. Fe welodd hi beth oedd yn digwydd yn ei gwlad hi, a dod i'r casgliad. Mae'r gogoniant wedi cilio. Beth i ni'n gweld? Beth i ni'n gweld? Ni'n gweld capeli'n cael. A dim yn ail agor. Ni'n gweld pobl yn cilio. Dyn nhw ddim yn mynd bellach i leoddoliad. Falle 2 flynedd yn ôl, yr oedden nhw. Fe glywes i'n ystod yr wythnos diwetha am Aberdâr. Does dim un achos Cymraeg i gael yn i'w eglwys yn Aberdâr bellach. A dyw Aberdâr ddim yn eithriad. Mae yna bentrefi yng Nghymru nawr. Does dim un achos, Cymraeg neu Saesneg. Does dim achos i gael. Ni'n edrych ar ein cyfreithiau ni, yn ein gwlad ni. Mae cyfreithiau yn cael ei derbyn sydd yn wrth Gristnogol. Ni'n disgwyl ar foeseg pobl, moesau pobl. Ni'n disgwyl ar cwrteisi pobl. Mae dirywiad, beth yw hyn? Ar oedd fod Duw yn cilio, wedi bresenoldeb yn mynd o'r tir. Nôl at yr ddelwedd yma o raddau, os chi'n meddwl am thermometer,
a'r graddau yn mynd lawr a lawr os allai newid y ddelwedd rhyw ychydig. Mae'n eiaf arno ni yng Nghymru. Dim jyst yn Hydref neu yn Wanwyn. Mae'n eiaf ac yn eiaf trwm ar hynny. Ond gai gynnig ail gwrthwynebiad allai glywed pobl yn cynnig. Allai ddychmygu rai yn gwrthwynebu ar lefel y testun, ar lefel esboniadol, nôl at y benod hon. A oedd y gogoniant wedi ymadael? A oedd y wraig yma'n iawn i ddweud hyn? Chi'n gweld byddai'r rai yn anghytuno gyda'r wraig. Roedd Israel wedi colli brwydr, iawn, ond roedd Israel wedi colli brwydr o'r blaen. Roedd yr arch wedi ei cholli. Wel, dim ond arch, dim ond blwch oedd. Dim ond symbol. Doedd dim byd hudol yn y blwch. Dim Duw oedd y blwch. Roedd dal ffyddloniaid yn y tir. Roedd Samuel yn barnu y bobl erbyn hyn. Roedd gair Duw yn dal i gael ei gyhoeddi. Yn nes ymlaen, mae'r bobl yn mynd i adeiladu lle a galw yn Ebenezer gan ddweud, hyd yma, yr arglwydd a'n cynhalion. A oedd hi'n dweud y gwir bod presenoldeb Duw wedi mynd. Neu oedd hi'n gor ymateb? Ydw i'n gor ymateb y bore yma? Ydy'n wir i ddweud bod Duw wedi yn gadael? Oedd y wraig yn iawn yn y marn ni. Mae angen gwragedd fel hyn arno ni yn y dyddiau hyn a dynion. Ydy mae Duw wedi ac yn dal i'n cynnal ni. Ydy mae Duw dal i lefaru. Oes mae yna ffyddloniaid yn y tir. Oes mae yna bregethwyr, mae yna broffwydi os licwch chi, yn y tir. A dydyn ni ddim yn dibrisio hynny. Na, dim o gwbl. Ond dyw hynny ddim yn dileu y ffaith. Y gwirionedd yma. I fod wedi tynnu bresenoldeb i ffwrdd. Dyw ei bresenoldeb ddim yn amlwg gyda ni. Dyw ei ffafor ddim yn amlwg. Dyw ei nerthau ddim yn amlwg. Dyw ei fenydd ddim yn amlwg. Dyw ei gymdeithas neu bresenoldeb ddim yn amlwg gyda ni. Ei gwmni yn amlwg. Falle dyna'r ffordd orau i fi roi'r peth y bore yma. Chi'n gweld mae yna wahaniaeth rhwng bresenoldeb a chwmni, no se? Neu'r cymdeithas. Felly chi bod yn yr un ystafell ar rhywun. Ond i chi ddim yn cael cymdeithas. O reit, i chi bresennol. I chi mynd at y deintydd a chi'n eistedd mewn ystafell a mae yna rhywun arall yna. Mae'n bresennol gyda chi. Ond does dim cymdeithas, does dim cwmni, chi ddim yn rhannu gyda'r person yna, chi jyst digwydd bod yn yr un lle. Yn cyfeillach. Ffrindiau, mae yna adegau yn hanes yr eglwys pan mae Duw wedi bod yn real i'w bobl. Yn real, yn amlwg, yn agos i'w bobl. Mor agos
Mae pobl wedi bod yn fwy ymwybodol o Dduw yna na neb arall. Maen nhw'n gwybod bod yna. Maen nhw'n cael cymdeithas gydag e. Ymwybyddiaeth real iawn i fod yn y lle. Ffrindiau, wy'n siarad am brofiad fan hyn. A fi'n gofyn y cwestiwn onest, a mae yn onest, ydyn ni'n ymwybodol o hynny? O'i bresenoldeb, real, fel i chi'n ymwybodol o'r person i chi'n eistedd ar bwys, o chi'n ymwybodol bod Duw yna. Falle roedd y wraig yn anghywir. Nid yn anghywir i ddweud bod y gogoniant wedi cilio. Ond yn anghywir i sylwi bod, wel, mor hwyr i sylwi hynny. Y gwir yw bod yr arglwydd wedi tynnu bresenoldeb cyn hyn. A felly ni hefyd, yng Nghymru, neu'n ofni fod Duw wedi tynnu bresenoldeb ers amser. Sawl blwyddyn erbyn hyn. Mae Ichabod wedi ei ysgrifennu ar sawl achos yng Nghymru. Ers blynyddoedd. Mae eglwysi yn cau oherwydd dyw Duw ddim wedi bod yn bresennol ynddynt ers amser hir. Wy'n ymwybodol, ffrindiau, wy'n dweud pethau dewr. Ond y gwir, mae oed fawr wedi mynd heibio. A dyw Duw ddim wedi bod yn bresennol yn y cyrddau. Mae Iesu Grist yn dweud wrth yr eglwys yn datgyddiad, i chi'n cario ymlaen. I chi'n cario ymlaen gyda'ch cyrddau. I chi'n canu'ch emynau. I chi'n darllen eich penodau. I chi'n gweddio, ond rydw i ti fas. Rydw i ti fas yn curo ar y drws. Dyw'n mhresenoldeb ddim gyda chi. Gael ddod â trydydd ac olaf o'r gwrthwynebiadau. A dyma gwrthwynebiad cyfoes, os allai ddyddio fel yna. Dyma'r un mwyaf cyffredin. Dyma beth i ni'n clywed y dyddiau yma. Allai rai yn ymateb i fi fel hyn. Wel, i ni'n byw yn oes y Testament Newydd. Oes yr eglwys. Yng nghyfnod ôl Pentecost. A dyn ni ddim yn siŵr os mae beth i ti dweud yn wir y dyddiau. Mae'r arglwydd wedi addo i aros gyda ni hyd ddiwedd y byd. Wel, mae hynny'n wir. Ond rwy wedi ateb yn barod. Chi'n gweld, mae Iesu Grist yn dweud wrth yr eglwys yn Laodicea, oedd ar ôl Pentecost. Ydw i ti fas? Ydw i ddim yn eich plith chi? Mae'n mynd i dynnu'r ganwylsbryn i ffwrdd. Mae hanes yn profi hyn. Dyna pam mae darllen hanes yr eglwys mor bwysig. Mae yna gyfnodau, fel wi wedi dweud, pan mae Duw wedi bod yn agos iawn, yn bresennol iawn. Darllenwch amdanyn nhw. Darllenwch hanes yr eglwys. A chymharwch gyda'n profiad ni, gyda'n sefyllfa ni.
Mae yna gyfnodau pan mae Duw yn cilio. Mae'n wir ar lefel personol hefyd, ffrindiau. Ni'n gwybod am hyn. Mae yna gyfnodau pan mae Duw yn agos at ni'n bersonol. Mae yna gyfnodau pan mae'n cilio yn bersonol hefyd. Ga i ddelio cyn bod fi'n dod i ben gyda un gwrthwynebiad arall o fewn yr un yma o fod yn gyfoes. A dyma'r un mwyaf cyffredin. A mae hwn yn wrthwynebiad gan bobl dda. Mae'n ymluno i rywfaint. Falle y byddai rai pobl yn cytuno gyda fi. Ond yn aml pa mor iach yw codi hyn. Falle i chi'n gwrando arna i ac i chi'n meddwl, wel, iawn Emyr, pa mor adeiladol, pa mor iach yw codi hyn. Falle i chi'n meddwl, bys dim byd allan i wneud. Falle i chi'n meddwl, mae angen i ni fod yn positif. Beth yw'r pwynt meddwl am hyn? Dyma'n sefyllfa ni. Ti jyst yn mynd i ddiflasu ni gyd. Falle i chi'n teimlo dros da, mae Emyr yn teimlo'n drist y bore yma am hyn. Mae rai bobl yn teimlo, mae eisiau ni fod yn positif. Falle ni'n cysuro ni'n gyda hyn, wel mae Duw yn reoli. Mae Duw yn gwybod, mae'n gweithio. Mae ganddo fe i gynllun. Falle bydd rai yn dweud, wel rhaid i ni beidio dirmygu dydd y pethau bychain. A wi yn teimlo bod yn beryg i ni, os i ni'n mynd y ffordd yna. Wrth gwrs rydyn ni'n credu bod Duw yn reoli'r pethau, popeth. Wrth gwrs dydyn ni ddim fod i ddirmygu dydd y pethau bychain. Ond os bydd i ni wrth bregethu'r pethau hyn, ydy yn adeiladol i fi bregethu hyn i ni y bore yma, bod y gogoniant wedi cilio oddi wrth Israel. Os mae yna fydd, ffrindiau. A dyma dwi'n teimlo i ni'n colli y dyddiau yma. Dyma'r peth mwyaf positif allwn ni wneud. Dyma sydd yn ysgrythurol i ni wneud. Mae reidrwydd arno ni i weld y sefyllfa ac i gyffesu. Dim ond trwy wynebu'r sefyllfa, rawn i'r peth at Dduw. A dyma sydd yn ysgrythurol. Dyma beth mae'r saint yn y Beibl yn gwneud. Psalm 10 ac adnod 1. Pam arglwydd y sefi draw ac ymguddio yn amser cyfyngder. Psalmydd yn gweld bod Duw yn bell, bod presenoldeb Duw wedi mynd. Beth mae'n neud? Trio cysuro ei hun? Wel, nawn ni edrych ar y pethau positif. Mae Duw yn gweithio, mae Duw yn reoli. Na! Mae'n mynd at Dduw. O Dduw, pam i ti'n sefyll o bell? Pam wyt ti i ffwrdd oddi wrthyn ni? Mae'n deisif i bresenoldeb. Allai roi sawl dyfyniad i chi. Psalm 44, adnod 9, ond yr wyt ti wedi'n gwrthod and yr ostwm ac nid ei allan mwyach gyda'n byddinoedd. Mae'n dweud wrth yw, ti ddim gyda ni bellach. Ti ddim yn dod gyda ni
Ti ddim yn dod gyda'n byddinoedd. Ti ddim yn dod i'n cyrddau. Ti ddim yn dod i'n cyrddau pregethu. Ti ddim yn dod i'n cyrddau gweddi. Dychwel. Tyd yn ôl. Felly Jeremiah hefyd 14 ac adnod 8. O baith Israel a'i geidwad yn awr ei arbyd. Pam y byddi fel dieithrin yn y tir, fel ymdeithydd yn lledu pabell i aros noson. Chi'n gweld, mae yn positif os ydyn ni'n mynd ar peth at Dduw. Pam i ti fel ymdeithydd, pam i ti fel dieithrin, pam i ti fel rhywun sydd yn galw mewn o bryd i'w gilydd. Ond ti ddim yn aros gyda ni. Chi'n gweld, ffyrdd y byd sydd yn dweud wrthyn ni, mae'n rhaid i ni fod yn positif. Mae ffyrdd Duw yn wahanol i'n ffyrdd ni. Ffyrdd Duw yw ymostangwch, galerwch, edifarhewch. Wedi crybwyll y llythyron yn llyfr y datguddiad. Ystyriwch gan hynny. Cofia gan hynny o bar y syrthiaist. Ac edifarha, wele yr wyfi'n stefell wrth y drws ac yn curo. Os clyw neb y llais ac agored y drws. Mi a ddeiaf i mewn. Gai ofyn i chi, ffrindiau. Gai ofyn i chi, yn onest. Byddwch yn onest, dim rhaid i chi ateb bar lafar, ond byddwch yn onest gyda fi. Ydych chi'n cytuno? Ydych chi'n cytuno fod y gogoniant wedi ymadel? Ydych chi'n cytuno fod presenoldeb Duw wedi mynd? Ni'n gwybod rhywfaint? Ie, cytuno. Ond i presenoldeb real, y graddau yma. Ydych chi'n galaru am hynny? Ydych chi'n gweddio am hynny? Dyna beth oedd yn bwysig i'n tadau ni. Dyma'r prif beth i'n tadau ni. Bod presenoldeb Duw gyda nhw. Dim ots am dim byd arall. Darllenwch chi y llyfr Emynau. Dyma'r thema mawr yn llyfr Emynau ni. Dyma beth maen nhw'n deisif. Pwy na dim, dero i ni weld o'r newydd. Arglwydd. Dero i ni weld o'r newydd. Mae ti arglwydd yw ein rhaid. Aid dy presenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tyrd i lawr arglwydd mawr. Rhod y fendith y man awr. Rhod y hoff gymdeithas i mi. Tra fwyf yn yr anial fyd. Tywys fe wnaid ti ar bywyd. A bydd i mi'n noddfa glid. Dyma ni. Gosod babell yng Ngwlad Gosen. Tered arglwydd, ynod y hun. Gostwng o'r uchelder golau. Gwnaed y drigfan gyda dyn. Ai dyna'n gweddi ni, ffrindiau. Ai dyna'n gweddi pan i ni'n gweddion i ni. Presenoldeb di arglwydd. Fel Moses yn gweddio. Os na fyddi di gyda ni, paid a'n harwau ni, a maith oddi yma. Pan i ni'n dod at ein gilydd mewn cwrdd gweddi, ai dyma'n gweddi ni. Ni moyn y presenoldeb di arglwydd. Tyrd yn ôl i'n plith ni. Bydde di Dduw i glywed ein gweddiad.